Meliabuguri constituency kaparlo Dolamara along tomon kethe pen hem rit kanahokdun. Diphu Municipal Board aphan langphrotsi Kangbura Ronghang pen rat kacheleng adolong kapaheno. Rongagora GL Church, Saphapani Bethany Baptist Church, Saphapani Baptist Church amondoli atum pen Palm Sunday katalon pon. Duarbagori constituency along Jangmi arni kangsam porphai kethom apor menmen tomon arve kethe parpik pen ajok Kani Atokbi arong don thom ahem hinolap an lapen penang an ahormu hortar hinolaplo. Lapen pu akesung kephovek pen pherangke atum aphan birta nangkapale ateng ke hem dothai avepinlo lapen soksang anta nahoklaplo. Pe ri anta chamlaplo, lasi nelitum keduk hektiklo, lasi nelitum ning kachethenei lapen keduk kelak aphan kerapnei abangphu Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo. Nelitum hem kachekimji aphan nangrapvek tha lapen ke nelitum ahem ting anta chinglok rupruplo, lasi ting kachenam-iji aphan nangrapvek tha pusi choningri. Lapen Team Karbi Anglong atum do-an aphan ta choningrilo, nangrapvek tha pusi kesung kephovek atum pen choningri padopon. Oh, neli hem pini nanglitum kadokave rat atum ta theklonglo. Tomon kethe parpik ajok neli hem ko-an ke hingno ason ta dolo, ting lapen sok lapen hem ahormu ison soni ahormu kehingno dolo, lasi nanglitum aphan kachiningri nelitum la council along kethe keding kachari atum lapen dak Duarbagori along VDC chairman atum kadokave kethe keding atum neliphan nirap asonte neli ni samparpik pusi nangtum kadokave neli lo. Neli non kedo neli nuvet lapen ladak hem Kumar Bahini lapen hem asor lapu bang privet, anke nelitum MP pen kota heloving lasi. Nit neli kom kadure the su kalilo ladak neli, pini ningve neli kenalo kedopo. Ningve neli ha hem kilo kedam nangji anke an heloving lang, anke lahai ating arang lo ponji ladak chainong do ajat do, kehingno ason ta dukpiklo lasi nanglitum kadokave kethe keding atum tame neliphan nelang phone asonte pusi neli thelo lasi kadokave kethe keding atum ta chiningrilo, neliphan neli rap asonte pusi neli nanglitum aphan si atovar nangchelang dinglo. Lapen non ke kachari bom Autonomous Council along, Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi Duarbagori pen lo, lasi alangliphan tame neli choningri parpiklo, neliphan neli rap asonte pusi neli kurang chu pen alangliphan choningri parpiklo. Diphu Municipal Board aphan langphrotsi Kangbura Ronghang pen rat kacheleng adolong kapaheno. Diphu Reliance Trends a-building anung lapen malong offset anung along non hejong akimi building kekim pangchengsi anujok heihui parjap ponlo. Bangso building kekim kerang along hormu kepon kevan kejoi keji aphan pura Diphu Municipality Authority aphan karju avepin pen malong offset arum kedo rat kacheleng bom adolong arpong thengrai rai si paheno ponlo. Langroi avar kapathe thuji puke aphi alamlo wall parjap thipsi avar apabi thurong. Lason pulote non ke barikha lang kethe apor konatlo bangso alang kelipo. Bangso alangroi along amatsi barpi barso kachipipe sitame kelutdun tangte langroi akung kedo atum ke laso alang ke-en amatsi hinodakpo. Lapen keso ke-un-e sitame kelongji angring thetan kalidetji ma. Langroi along amatsi building kekim pu alam arjulongsi ahok alam kachiniji aphan pherangke abutung atum adim aklong pali damlo. Bangso ahem ahemphu komat pu karju ahut Kangbura Ronghang pusi nangpachinidun. Lapen ahem abang ke Manja, Assam Gramin Vikas Bank ahemphu lo pusi pangthekpon. Tangte lapuson rat akhi mate rat kacheleng phun adolong kapaheno kapanghang Kangbura Ronghang aphan komatlo jakong kipi lahelo non apor kethedung karju. কামটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে? কামটো কিমান দিনমান হ'ল? একমাহমান হৈ গ'ল। একমাহমান হ'ল। আপোনালোকে কৰি আছে? এইটো কিমান ডাঙৰ বিল্ডিং উঠাব? তিনিতলা উঠাব। কিমান ডাঙৰ ক'ব নোৱাৰোঁ, এতিয়া দুইটা চেল্ফ ঢালিব বুলি কৈছে। তে ইমান ডাঙৰ বিল্ডিঙত ইয়াতে কি মানে এইটো মানে কিয় বিজনেছৰ কাৰণে নে বিজনেছ পাৰপজ নে পাৰ্চনেল হোম? নাই, পাৰ্চনেল। মানুহ থাকিব। মানুহ থাকিব। মাল উঠাব। তে মাল উঠোৱা হ'লে অনা নিয়া কৰিবলৈ ৰাস্তাটো আৰু ডাঙৰ লাগিব। ডাঙৰ। তে আৰু ডাঙৰ কৰা হ'ব। আৰু ডাঙৰ কৰা মানে দলংখন আৰু অলপ ভাঙা খোৱা। সেইটো বিষয়ে আপোনালোকে কি জানে? সেইটো আমি একো নাজানো, এইটো মালিকেহে গম পাব। মালিকে যি কয়। নদীৰ ওপৰত যেতিয়া বনোৱা গৈছে, আপোনালোকে একো কোৱা নাই? না, আমি, আমি নাই, নাই, কালি ভাঙিছে এইটো, আমি কালি নাছিলে। ইমান দিনে কোনে কৰি আছিলে? আমিয়ে কৰিছিলোঁ, কৰি মানে আছোঁ, এইবিলাক সেইটো ভঙাবিলাক কামটো আমি কৰা নাই। আমি নাই। আমি দুদিন তিনিদিন নাইতো। এই আজি আহিছোঁ কামত, আহি দেখিছোঁ এতিয়া এইটো মানে বেলেগ মিস্ত্ৰী বা বেলেগ কিবা লেবাৰে ভাঙি, লেবাৰ দি ভাঙিছে। মালিকৰ নামটো কি আছিলে? কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। ক'ত থাকে গম পায় নেকি? অঁ, এতিয়া এইটো মাঞ্জা কিবা এইটো লাংপি দেহাংপি বেংকটো আছে নহয়? এইটো মালিকে হয়, তাৰে বিল্ডিং হয় এইটো। আৰু তাৰপিছত এইটো ইয়াতো আছে এটা, আপোনালোকে গম পাব, নতুন বিল্ডিং এটা হৈ আছে যেন। এইটো ইলেক্ট্ৰিচিটি বৰ্ড, এই মিটিফাং যোৱা ৰোডৰ ওচৰত ডাঙৰ বিল্ডিংটো আছে যে, সেইটো বিল্ডিং, তাতে ঘৰটো। কেতিয়ালৈ টাৰ্গেট দিছে এইটো কমপ্লিট হ'বলৈ? ক'ব নোৱাৰোঁ, আমি তো হাজিৰাত কৰি আছোঁ নহয়। টাৰ্গেট চাৰ্গেট নাই, আমাৰ তো আজি ইয়াত কৰোঁ, কেতিয়াবা তাতে লৈ যায়। দুই তিনি জেগা কাম কৰি আছোঁ আমি। এইটো আমাৰ পাৰ্মানেণ্ট, মানে হাজিৰাত আমি পাৰ্মানেণ্ট কৰি আছোঁ। তো গম নাপাওঁ আৰু কেতিয়া কামটো শেষ হ'ব, কেতিয়া নাই, এইটো নাজানো। কিন্তু কণ্টিনিউ ইয়াত কৰা নাই কাম, মাজে মাজে ইয়াত কৰোঁ, তাতেও কৰোঁ, কেতিয়াবা মাঞ্জাতো গৈ কৰোঁ। ঠিক আছে। আচ্ছা, এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰি আছে এইটো বিল্ডিংটো? কনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে এই কনষ্ট্ৰাকশ্যন এইটো কামটো আমি কৰি আছোঁ। আপোনালোকে কৰিছে? মালিক কোন হয়? মালিক এইটো ৰংহাং বুলি কয়। কোন কাংবুৰা ৰংহাং? কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং, ৰংহাং। অ। ইয়াত যে টাউন কমিটিৰ ব্ৰিজখন ভাঙি পেলাই কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো কৰা হৈছে, অ। এইটো কিহৰ কাৰণে? সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ ছাৰ, কেলে কালি আমি নাছিলোঁৱে, আজি আহিছোঁ কামত। পাৰ্মিশ্যন লৈছিল নেকি? ক'ব নোৱাৰোঁ এইটো। পাৰ্মিশ্যন মালিকে গম পাব, এইটো মালিকে গম পাব। মালিকে গম পাব। অ, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। Okay. Rongagora GL Church, Saphapani Bethany Baptist Church, Saphapani Baptist Church amondoli atum pen Palm Sunday katalon pon. Pini niphai hini adap porphai baji throksi ra minute thomkep apor malom pen Palm Sunday katalon pon. Laso along Rongagora GL Church amondoli, Saphapani Baptist Church lapen Bethany Baptist Church, Rongagora Barkhat GL Church amondoli atum pen aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Palm Sunday katalon ajai me kedengpo. Pi apotsi Palm Sunday katalon pon nangkok ma pulotangte, pini ke pirthe adang a-Christian atum anke Jisu Khristo anong kethe pen Jerusalem kelutdam arni lo. Khijur arvo pen hangjojo si pulo, Hosanna David asopo, Hemphu amen pen kevang abang ahirjume athenglo. Lapen labangso along Sunday School student atum pen sitame langmesen kelun kelang paklang pon. Labangso ajai mek along Bethany Baptist Church Pastor Ramsing Rongpi, Rongagora GL Church Pastor Umor Rongphar, Saphapani Baptist Church Pastor Jonah Rongphar, Barghat Pastor Premchand Tete alanglitum pen japonsi NH 39 atovarpi lapen rong arlo along an sitame Arnam aphan anong kapathe asai klempon. Bangso amei along ke-ongdung armu chetongdun pen pini mesen pen Palm Sunday katalon ajai mek mesen pen pajutpon. স্বৰ্গলৈ যাম আমি উৰি উৰি। যাম, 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 যাম। আমি সবেই একেলগে স্বৰ্গলৈ যাম। যাম, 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 যাম। আমি সবেই একেলগে স্বৰ্গলৈ যাম।